Haluu Kun. Aallakaatitassianut aamma tikilluaritsi. Aajuna suleqatissara. Ineerarput allanngortittussaagatsigut, ila natiga suliareqqisussaagatsigut. Taava massakkut ukua skaaviit pingasut piiassavagut. Qaqugu pinerpoq. Aqaguagukkunni nateq taarsaq. Kaneriuppunga una sajunngitsoq. Assilivissuaq oqimaaruloorpoq. Aali trænertarlunga. Seel. Trænertalernikuugatta. Kingullerminngaanniit salunnerut. Ila marluulluta imaaqqagaluarpugut. Massakkut. Salunna. DIY-programmimik sanalluta. Taama taasarunarpaa ilaa. Ullumikkut sisamanngorneruvoq. Ulloq qassissanerpoq massakkut. Skaaviit peerlugit. Ukua tassa isertussaassapput kommodigut. Aa, ukua atisagut nuunikuuvugut ilaa, tukalaarpoq manna. Jaasiit, gangi, tukalaarpoq aasiit. Tassa siullermik oqarnertut kusanarniaraanni soqqartariaqarpa? Tukattoqaqqaartariaqarpoq. Ja, taamaappasippoq. Nå, aallartinniarta massakkut nuusukkami. Taava piffissaq kittuaraagatta nipiliorsinnaaneq killeqarami. Piginnarput. Joo. Nå. Kia ajornanngiisa? Joo. Taanna ajorpallaanngilaq. Ajorpallaanngilaq. Ina qaammaruloorluni. Qaammarikkuilluni ilaa. Assut. Anornisaq. Nivinngaruup immaqa pitsa. Ikiusuukkit. Qununaasanni. Sorry. Aingaqaatit. Aingaqaangarsuusi. Ja. Ah, crap. Maani ineqarnikut. Iikaqarnikuusimagami tungujortumik. Tungujorasaarujoor sup tamaat soorlu aana. Kaa inittoruloorpoq. Inittoruloorpoq. Assut. Ataasiinnaq peerama. Uku skruegassaarpasipput. Ikiutilaariarlunga. Nassaartugut. Skaaviup ataani. Asseq. Sel. Una. Sel. Kisianni meeqqat pingasut. Tassa neriortaraluarama uani ataatungaani ooreqassasoq. Suli marlunnerupput. Uagummi ilisigutta. Nati ataani. Ee. Sanasut ilaa. Immaqa igissanissarput eqiagisarsimagakku. Skaaviup ataani ilioraasarami. 1998-imi sanasut. Kikkummita? Sakkortungaarama. Qanoruna. 10 så. Ja. Illit taava 20. Nukittoorsuaq. Arraa. Naammassiliuk. Skaavi piiarlugit. Ja. Nassaaqqippugut. Skaaviup qulaaniittoq. Illutoqatsinninngaanniit pigisimasarput. Niviarsiartugut. Asasarput juulimaaq. Juullip unnuaani tikissinnaavit. Pulaarluta adressikutsinnut. Neriulluta aggerumaartutit. Kuluppiia. Pulaarluta. Aften og besøg os. Ka, ipeq. 17-imik nuuppugut ilaa. Taanna. Taanna nammineq titartaasimasut. Siusinnerpaamik 16-iminngaanneersimassaaq. Qangaasimassanersoq. Aamma 16, naa, 17-imi. 16, 15-iluunniit. Naa, 16-iusimassaaq. 2016. Nuannersuarput nassaarluni taamaattumik. Ja, ilittoruloorpoq. Ukua peeriarunik. Kulu. Taava ullumikkut suliarput naammassikkai. Ukul aamma. Inerujussuanngulerpoq. Tassarsuaq sineralliallu. Ingasaak nuannerujussuaq. Taamaalilluni ukua peeriarunik. Qassit halv meterimik immaqa alliallappunga. Sinnerlu. Taava. Taava soorlu taamanikkut. Aallakaatitsiullermi. 98, 22. april. Tamatuma nalaani. Tunniunneqarsimapput ukua pappilissat. Taava taamanikkut ikkussimassavaat qanittumi tassani. Aana. 21. Kan det passe? Nej. Inches. Ej, den er 53,5. 53,5 meter sinnilaarlugu. Halv meter minittuallappoq. Vi har halv time. Ja, suliarivallattaarparput. Tullissaanut ingerlaqqippugut. Peace. Vloggertartunngorsumaammioq. Tusaasaqi. Peace. Ujassuaq. Nå, pitsaanerusumik nassaarunaaraluarpugut kingullerminngaanniit. Karton. Misissoq. Ja. Yes. Kaanngarteqqaagassaasaramik. Ingerlaamik pussigutit atoratsigit ilaa. Ja. Yes. Inginnaarpasippoq. Kisianni pitoq. Piareerpugut. Naammassivarput, Skaavii tamarmi peerput. Misigisat, ila qanoq taasarpaat, erfaring? Ja, misigisat. Misilittakkat. Misilittagaqarnerugatta. Halvanden time missaannaaq suliarivarput. Skaavii pingasut, pingasorsuit. Meeqqat ineeraat suliarigatsigut, qassit en time tamatuma missaani immaqa aamma Skaavi ataaseq suliarinera. Kisianni sukkaqaagut. Tupinnaanertut. Taava massakkut, ila, ukua aamma qalipakkumaarpagut. Ikkamittut. Qaliparujussuagut. Tassa pilersaarutaavoq ineeraq tamaat qalipanissaa. Ja, kisianni immaqa uani navianngilaq ila aallakaatitami. Neriukkaluarama. Kingusinnerusukkut. Immaqa feriarsimasuugut ila. Soorlu kingorlumi. Ja. Teamwork. Piareerikkatak. Hej. Massakkut listit ukua. Ikaniipput. Listit ukua piialerpakka. Kisimiippunga. Mali suliartornikuugami. Taava kisimiillunga suliarissavakka piiarujoorlugit unnukumut aqagumullu piareersaalaarlunga. Så, piareekannerpoq. Torersaatilaarakku ineeraq natersuit piiarlugit, eqqortassat atisagut natik imaarutipajaarlugu. Taava listit piiartariaannanngorpakka. Una mikisunnguaq, ukua mikisunnguit misiliutigeqqaalaartigit, takoriartigit qanoq issanersoq. Ungariarlusi. Ukua atorput. Kaataq. Hobbekniv. Unalu qanoq taasarnerpaat. Qanoq ateqarnerpaat. Taakkua pingasut atussavakka. Atussavakka. Unalu aqitsoq. Una nipituallaassappat una atussavara. Siulleq peerparput. Aajuna. Mikisunnguaq. Ukua atortut atorlugit. Piareerikatappoq taanna. Taava tullia una takineq. Muut. Piissavarput. Kiagorujoorpunga. Ingerlalluarsuarpunga, ingerlarujoorpunga. Listit piiarujoorput. Nuann. Pujoralerpugut. Kisianni soqutigik. Ukua piialaariarlugu stusuerumaarpugut. Piaqaartaqaarpoq. Næste takisoorujussuaq una. Ikkua piialaariarlugit. Una piialaariarlugu. Soorunami taamaattoq. Sådan. Yay! Piareerpunga. Listit tamarmik peerput. Tamakkerlugit tamarmik peerput. Timivimmik. Taava pilersaarutaagaluarami mali angerlarpat. Siniffik. Una. Qamungaatissasooq. Nukappiaraatitta inaanut, ineeraanut, taava uagut niviarsiaraatitta ineeraanut sinittussanngorluta weekendi. Taava eqqarsanngiallunga mali angerlarnissaanut. Siniffissuaq nammineersinnaanerlugu taqqamagaallugu. Misileriartigut. Angumerisinnaasakka, angumeriniassavakka, suliassaangaatsiarpasilaarami. Siullermik manna aaqqissuuteqqaassaaq. Siniffik uungartussaassagami. Qamaniittoq. Una siniffik. Weekendimi taqqamani sinittartussaassagatta. Taava toqortaqqanna, qanna toqorsariarlugu, siniffik nooriarlugu, manna aamma toqorsaqqaarlugu. Qakkua siniffiup angisuut aqqutissaqarniassagamik taqqamungaannerani. Toqorsaaqqaalerpunga. Piareertaqaagut. Oh. Hallo? Akisuarsuarpoq. Ineerpoq piareerpoq. Nutilersortariaannanngorpoq. Ready, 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 ready. Taava weekendimi qamani sinittarumaarpugut. Meeqqat siniffiini. Siniffigut maanikkallassapput. Suu, Malik, surprise! Aggeruit filmiliarissavakkit. Eqqarsaatigilerlugu. Una ilanngullugu piinnartuugukku. Ataqqat takkunarporluunniit. Nå. Batterieruppasittoq. Aa, ulikkaartarpoq. Ullumi takuss. Hej. Hej. Kom. What? Kia. Ja. Kia. Luksus. Kia, kia. Kisivik. Kisivik. Ja. Nammineerama. Nukkeqaasa. Total, mand. Aallartinnissaaq. Kia. Kamera ulikkaartorunarakku. Filmiliungaarama. Ai. Mobilikkoortariaqarlunga. Ja. Ja. Surprised? Ja. Ilumut. Kia. Sinissavakka. Kia ikioramit. Kia ikioramit. Miinga inera takulaaruk. Ja. Siniffissarput. Ja. Suu. Nateq piareerluinnaqqissaarpara. Natilersortariaannanngorpoq. Piariulluni piareerpoq. Taava uku. Aana. Tikissavarsi. Aak natit ikkussugassagut. Aqagukkunniusassuaq. Malillu marluullutik ikkussorumaarparput. Aallakaatitassiap tulliani isiginnaarsinnaajumaarparsi. Qanoq ikkussornerigut. Ila. Peace.